W push right on her pussy, yeah. Yeah. Curious George, nigga. Aquí. Empiece por aquí. Uy, aquí prácticamente se ve la familia. Vamos a empezar la fogata. Vamos a empezar la fogata. May, la vela. Voy a colocar carbón. No, ma, espere que... Ve la vela, se apagó. May, el Échele más. carbón. Digo, la vela. Se apagó. Oye, esos que vela, hacen loco, como una loco, cosa empiece. loca. Empiece y echémosle... Va a echarle por encima. No, donde eso Loca, entonces empezó a agujear. A chispear. Ahí sale. Se arma la fogueta. Ya no sé hablar, amiguito. Se arma la fogata sola. No vamos a... Oye, no fume. Hay destinos peores que la muerte. Ya, y empezamos a... Ya. Ahí viene el Brando. ¡Voy a morir! Ya. No. No, sí. Sí, eso. Y así se hacía un vapor casero. Ay. Con probabilidades de morirse, pero bueno. Ahí te ahorran los 28,000 pesitos. Venga, tiene una tapita. Esa es la quema del diablo. Venga, tiene una tapita de pronto y nada. El huérfano. Pues, sigamos más. Empecemos eso. ¡Muestre! ¡Muestre! It just keeps me wondering, stuck in silence. It just keeps me going. Hey. Una hora después. De YouTube, Alumbrame, prende la luz. Ay, güey, pucha. aquí estamos grabando. Ya paró de llover. Bueno, sigue lloviendo un poco. Ahí viene ahí está el gallo. Aquí tengo el salchichón, el calidoso, aunque todavía sigue lloviendo. Lo ve. Ahí que la vela. Pero no se La vela. Aquí vamos a volver a prender el fogón de leña. Oye, ¿el gallo dónde está? El gallo sale por la mañana. Grave. Yo piro grave, loco. Velo. No, espere, May, es que no encuentro la vela. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Felicidad es un viaje lejano, mano con mano, la felicidad. Aquí quemando, ya quemamos ahí. Al 29 traemos los tamales. Ya ahí nos quemamos esto. Ya me quemé. Ya se está quemando el ¡Mi tomate. tenis! A la mañana siguiente. Jugando el fútbol. Persigue tus sueños. Siempre sigue el rumbo de atrás, pero míralo con los ojos, porque si no te llegarán las olas del mar. Radicando rima. Yeah. ¡Ay! Bueno, pásalos pa' quién, pa' Coque. Pal cilantro, weón. Gracias pa' Miguel Rendón. ¡Ay! May. Se acabó de meter blue jean. Mañana. El calvo. Mañana sin falta. El gallo, velo. Algún día. Ahí Si le vemos dan like, uno que saca. van a... Ah. Vemos que se maricaño el reloj. ¿Para qué? Muestre. David, tiene sabiduría todavía. Al día siguiente. Se dieron un piso por allá. Ma, yo creo que me... Gallo, venga, yo le grabo. Ay, creo que me paré una mierda de vaca, weón. Pero grabé así pues. Sí, me pringué. Muéstrale, yo... Ya grabé. ¿Dónde? A la hora de... Una hora después. Ever seen a nigga hung with a gold chain? I'd rather sing about the same things that we claim. Such as bashful, but Velo, le queda grande. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
7, 8, 9, 10 ya. Uy, la rodillosa. Vale. ¿Cómo es que es? Uy, May, su cámara No, pero tiene. es que es así, pero es que es así. Ahí le dice. Una, Una. Uy, May, su cámara tiene 0 delay. dos, 2, tres, 3. May, se va a acabar. May, se va a acabar. Dale rápido, dale rápido. 6, 7, Loco. 8, 9, 10, ya. 10. pero bueno, 10. Uy, May. Ya sé. Ay, Sajos, vea. May, lejos, suave. Breca, espere. Hay que tomar bien ángulo, hágale. Suave, May, suave. ya está grabándolo. Sí, sabes. May, suave. No. No, dura, boom. Uy, 62, hágale. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 10. Bueno, así. Bueno, como les había comentado, ya vimos ustedes saben cómo es el Fabi ahí, su peinado así azaroso. Entonces yo vi un calvo ahorita como el gallo por allá que me contó que había visto uno en Chipre. Vea pues como hizo, véalo. Véalo. Uy, aquí en el año nuevo. Uy. Suélteme. ¿En serio? Son las 12. Uy. Vamos para 2020. Uy, qué. 3 días después. No puedo. Una vez, brecas. ¡Ay, marica! Por aquí vamos a subir al monte a deslizarnos. De YouTube. Velo. ¡Ay! Me salió a la calle. Nos estamos deslizando por aquí con cajitas de cartón. No, porque no cae más velocidad aquí. Vea. Quiero que ¿Qué hiciste primero? Mañana todo el día acá. Claro. Gracias, pues. Ay, pa, camiseta nueva y todo, güey. Dele más vueltas al cartón. Ay, bye, no. Ay, marica, ya se fue. No, ma, este no me quiero ensuciar, weón. ¡Vaya! ¡Eso! Bueno, lo van a ver en tercera persona. Hay destinos peores que la muerte. Ahí se metió un perro a la cancha. ¡Ay, va, ese vino! Oye, pa, se suba pues como él. Una gamba, hay una fara. Aquí con ellos. Regañado. Hemos vuelto. Se vuelve Tengo a pasto en caminar. el culo. Macha gonorrea, con la camiseta de las pañas azarosa. Uy, pa, el día está como zapote morado. Azaroso. Tanto amor me emborracho. Uy, madre, como tiene ese pantalón lleno de tierra recagado. Clase reflexionando con Alejo. Aquí podemos ver una hermosa luna que la voy a grabar. Veanla. Ya, uy, eso tiene ovnis. Nos vamos a morir. Bueno, esto fue filosofía con Alejo. Bueno, chao, mijos. ¿Quieres una clase? Llámame. Creo que ahí está el número. Al revés. Ay, usted como que se abre por allá. Sí, salve. Y yo, velo. ¡Ñangaracha! ¡Oh! Le pegué. No. La buceta vacía, oye, lleve pa'l Chipre. Se va a romper. Gallo, haga pues así. Se cayó. Ay, madre. Anda un poco liso la vida natural y la sabiduría en pura gastronomía natural. Llámame.
Loco ahí, uy, parce, le ve todo, weón. Que me ve el paquete. Y eso que no está parado. Azaroso. Ah, llámame. Oh, pues, ahí estará apareciendo el nudo. Uy, pa, me pasa. Siga pues para arriba. Suba para arriba. Bueno, ahí dejamos a loco y ya volvemos. Gente. Déjenme decir que este video se hizo el año pasado y este año. O sea, grabamos un video en 2 años. Sí, Papi, sí. rompiendo leyes. Es que... Rompiendo las leyes del azar. Es que eso no se ve todos los días, grabando 2 años. un video en 2 años. ¿Ah? Y que nomás se demore una semana en subirse. Spotlight, moonlight. Nigga, why you tripping? Get your Mariah. Shorty look good in the moonlight. All these pussy niggas so bad, Maya. Spotlight, moonlight. Nigga, why you tripping? Get your Mariah. Shorty look